Вечер. Кешлик. Кешлик. Теплый вечер. Йолы кешлик. Йолы кешлик. В такой теплый вечер хорошо погулять. Мондай йолы кешликте кадырмаға игі. Мондай йолы кешликте кадырмаға игі. Пойдем гулять, если будет теплый вечер. Егер йылы кешлік болса, қыдырмаға барамыз ба? Егер йылы кешлік болса, қыдырмаға барамыз ба? В этот теплый вечер выходи на улицу. Мондай йылы кешлікте орамға шық. Мондай йылы кешлікте орамға шық. Ночь. Кеше. Кеше. Темная ночь. Караңа кеше. Караңа кеше. Сегодня во дворе темная ночь. Бүгін тыста кеше караңа. Бүгін тыста кеше караңа. Вас не застанет в дороге темная ночь? Караңа кешеде йолда қалмаяқсыз ба? Караңа кешеде йолда қалмаяқсыз ба? Этой темной ночью никуда не ходите. Бо караңа кешеде бір яққа да бармаңыз. Бо караңа кешеде бір яққа да бармаңыз. Рассвет. Таң. Таң. Наступает рассвет. Таң ярықланды. Таң ярықланды. Этой зимой наступает рассвет позднее обычного. Бойыл қыста таң алдыңғыдан есе кеш ярқырайды. Бойыл қыста таң алдыңғыдан есе кеш ярқырайды. Когда наступает рассвет в горах? Тауда таң қашан ярқыланады. Тауда таң қашан ярқыланады. Наступает рассвет, и вам пора ехать. Таң ярқыланды, МКТП-ге заман етті. Таң ярқыланды, МКТП-ге заман етті. Закат. Күн батқан. Күн батқан. Закат солнца. Күн батқан. Күн батқан. До заката солнца остается еще немного времени. Күн батпаға енді де бір кесек заман бар. Күн батпаға енді де бір кесек заман бар. В какое время сегодня закат солнца? Бүгін күн қашан батаяқ? Бүгін күн қашан батаяқ? Вы должны быть дома до заката солнца. Күн батқан дейім, сіз үйде болмаға керексіз. Күн батқан дейім, сіз үйде болмаға керексіз. Неделя. Юма. Юма. Рабочая неделя. Эсші юма. Эсші юма. Следующая рабочая неделя полна дел. Келе ятырған эсші юма әрекетлікке толы. Келе ятырған эсші юма әрекетлікке толы. Как у вас началась рабочая неделя? Сізде эсші юма қалай басланды? Сізде эсші юма қалай басланды? Сделайте все свои дела с начала рабочей недели. Өзіңіздің бары құлықларыңызды үші юмадың басынан алып етіңіз. Өзіңіздің бары құлықларыңызды үші юмадың басынан алып етіңіз.